Паян Шупашкарта йӑлана кӗнӗ Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль уҫӑлчӗ. Вӑл ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗччен пырӗ. Ҫак вӑхӑтра 70 тӗрлӗ мероприяти иртмелле. Пӗтӗм тӗнчери кинофестивале Чӑваш Енре кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Ӑна ирттерме пуҫланӑранпа республикӑра пурӑнакансем ҫӗнӗ илемлӗ фильмсемпе ҫеҫ мар, паян телевизорпа курма ҫук документлӑ картинӑсемпе тата нумай ҫул каялла кун ҫути курнисемпе паллашма пултарчӗҫ. Кинофестиваль пӗлтерӗшӗ ҫулсерен вӑйланса пырать. Паян уява Лариса Садилова режиссерӑн «Ана» фильмӗпе уҫаҫҫӗ. Тӗп сӑнар Майя юратнӑ ҫынни патне Таджикистанран Мускава куҫса килет. Ултӑ куна тӑсӑлакан уява хаклакан тӳресем те паллӑ. Вӗсен йышӗнче Корея, Чили, Узбекистан эксперчӗсем те пур. Вак халӑхсен фильмӗсене халалласа кӑҫал тӗрлӗ наци киностудийӗсен фильмӗсене экран ҫине кӑларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫессишӗн чӑваш режиссерӗсем те кӗрешӗҫ. Кӑҫалхи фестиваль ҫӗнӗлӗхсем енчен те пуян. Сайра тӗл пулакан фильмсем йышлӑ. Куракансем Мосфильм шедеврӗсемпе паллашма пултарӗҫ. Фестиваль Шупашкартан Патӑрьел тата Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхне те ҫитӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх республикӑра пурӑнакансем фильмсене тӗрлӗ кинотеатрсенче тӳлевсӗр курма пултарӗҫ. Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк, Республика.